Sulev Tõnisson, oleme siin Pärnumaal Paikuse lähedal ja laupäeva hommikul kell 10 algab Paikuse Enduro ja seekord on tegu lisaks Eesti ja Balti meistrivõistlustele ka Euroopa meistrivõistluste etapiga. Et millal viimati nii suur võistlus siinkandis toimus? Kui ma nüüd õieti mäletan, siis oli äkki 2017. Miks otsustasite selle jälle siia tuua? Tehti hea pakkumine, millest ei saanud ära öelda, et seda võimalust jälle kasutada ja tuua siis Paikuse metsade vahele Euroopa meistrivõistluste etapp. Et see on juba paar korda on tehtud ja on hästi välja tulnud, et juba teada olnud või läbi käidud rada ja selle FIM Euroopa nende juhtkonna poole ka teada, et alati head tagasisidet saanud ja siis seekord pakuti jälle meile teha, nii et ja siis võtsime ka vastu. Räägi natuke rajast, et mis katsed on, kus katsed on? Tavapäraselt on olnud, ütleme siin kohalikud võidusõidud, kui me oleme teinud siin Eesti Balti meistrivõistluses, me oleme siin 2 katsega piirdunud, et krossi katse ja enduro katse, siis seekord on ka teine krossi katse lisaks, mis on linnakatse ja puhas liiva sees. Et ehk siis rada hakkabki krossi katsega, mis on puhtalt põllu peal, kus me praegu asume. Siis teine on enduro katse, ka see on hea klassikaline katse, võiks öelda, et on turvast, liiva, metsa vahel. Siin itaallastele, prantslastele, kes on harjunud mägedes turnima kivide otsas kangutama, et siis see on nende jaoks midagi teistsugust. Ja viimane linnas siis ongi puhtalt liiva sees krossi katse. Kas ülesõitudel ka midagi põnevat, kuskilt põnevatest kohtadest rada läbi läheb? Ülesõidud ei ole sellist väga põnevat või mingit kohta, kus turnida, kui välja kohe alguses vana lasketiiru osa. Et siin on, aga kuna on ikkagi üsna kuiv olnud, seal mõne koha peal seda vett on, aga mitte nii palju, et ta ei oleks nüüd läbitav. Ütleme nende lõunanaabrites ja prantslastele, nendel on ta natuke kindlasti ekstreemsem koht, et meie omad siin sellega väga harjunud. Et see on üks hea teada-tuntud koht, kus publik alati koguneb. Ja, nii ta on olnud ja et iga kord, et seal on alati publikat ja publik ikka ronib sinna koha peale, kus on kuivem koht ja sõitjad siis peavad selle porisema lõigu valima, et kas kohast siis minna. Räägi natuke sellest ka, kui suur teil meeskond on, kes seda võistlust korraldab? Kui nüüd sedasi võtta, ütleme see ettevalmistuse osa, mis siin täna tehtud on, jääme kuskil, ütleme, kümmekond mees, et selline varjatud osa, mis on nüüd valmis saanud nüüd ja viimane lõpus siis see kohtunike pool, kes siis aitavad siis seda rada võistluse ajal siin korras hoida ja teha, siis seal on veel circa 16-17 inimest juures, et ütleme selline 30 meeskond, suurusjärk. Vähem aga välja ei vea. Täna on kolmapäev ja kell hakkab 12 saama, aga siin rajal juba usinamad sõitjad käivad ja jalutavad ja tutvuvad olukorraga. Keda me stardis näeme? Eesti, Läti, Leedu on kindlasti esindatud, Soome, Rootsi, Norra, Prantsusmaa, Itaalia, Poola, Tšehhi, Slovakkia, Belgia, Saksamaa, Inglismaa, Ühendkuningriigid. Praegu rohkem ei plahvata, keda nimekirjas ei märganud, et on ära kadunud, on hollandlased ja Austriat. Et nende riikide esindajaid või võistlejaid ei ole.
Lisaks sellele on, eks ole, Eesti ja Balti etapp ehk siis eestlasi ja lätlasi, leedulasi, soomlasi on päris palju rajal näha. Jah, ma julgen arvata, et ütleme siis meie selle, kuna tegemist ka on Balti ja samas ka Läti meistrivõistluste etapiga, siis ja Eesti meistrivõistluste etapiga, siis jah, Eesti, Läti, Leedu, Soome, et on kindlasti rohkem esindatud. Aga suur aitäh ja kohtume siis laupäeva hommikul esimese võistleja stardis. Aitäh!